go support community mfethu ka support jwang Usupporta community? Support community. Kumntwana uri my brother usupporta community? mfethu Dan ngwanao. mfethu ke na le bana ba bangata mfethu Una le bana ba bangata? Umuditse my sister una le bana ba bangata? se ke mjwetse Asumjwetse. Umjweditse uri because na my sister umputso ri wena una le step daughter le step son. A tsebe uri una le bana ba bangata. ke na le bona Ba ikae bana ba bangata? ba itre Ba itre. Bakombe boy echo ona rona retsa siku machine ungatata zaidi stay calm don't the machine it repeat the keys or a two piece forget no mathande kishi empilo is a costa goke nama all star Ani babukeli bami abahle emakhaya back again bafethu njengenjwayelo it's a boy bafethu Rich Ntona Sekasi Ntona Macriners bafethu namhlanje bafethu siphinde sabizwa sipalelwe la bafethu sisemambiza khona okhalayo khona ufuna usizo bafethu my sister sibizile lana man ukhala ngebaby daddy uyasho ukuthi baby daddy usupporta abantwana abangaseya bakhe mara owakhe uyahluleka ukumsupporta bafethu sithini endaba eso bafethu singamjudge ngakhuluma ngingakayi kuyi my brother angitshele yena yabona so ngifuna ukuthi bafethu ningayendawo nihlale lapho relax ntonsi siphuzo ntonsi snack mawukuthi sikhona nifasa iphondo bafethu Rich Nation TV inilethele konke nikufunayo bafethu nginithanda nonke lapha emakhaya ningayendawo thank you ngiyabonga Sister John Ke sharp wena. Ke sharp my sister nakalibitso ke nna Rich from Rich Nation TV ne ke tlemo cause ke krele email ha go no ngwaletseng vele Ya ke nna ke ngwaletseng. Yeah, ke bone man mo le emailing hore ngwetse something about baby daddy hore o supporta di stepchild hantlantle ho etsalang my sister Ya problem ke hore yana vele o supporta bana bang but ba hae ha mo support. So ke di bitse yona hore letsetsa something ka yona because yana o prefer go supporta di stepchild than hore yena a supporte ngwana o ileng wa hae. So okay my sister how mmotsisa hore ntwe why a etsa o re ha bue next gale ntse ke mo jwetsa ke bua le yena but yena ha bue next ntwe itse ba mfela ke hore a dula ntse le ka mora ngwanyana hae o so wena my sister wa mtlohela a ntsa jola le banyana ba bangwe o ntso le teng ya hona ntwe ke tla etsa o rujisitse my sister ha o jisa anjes ha my sister monna wa tshwanela umshere or wena o typetseletsa o batla sthepo I never ke batla step ya ke type tse tsa batla step. So why o sa motse hore it's either o choose wena or o choose bona di girlfriends tsa hae wa tshwana o tlo feletsa choose tse bona because o gala yentse ntho before o mpontshitse go yentse before then no o tlo king ntho tlo etsa gore a change taba ya ngwana hae ya so shosho a o jisa my sister a o jisa hey guys so la tabe mare re ke ska chacha wa bona re ke tlo kopa gore o mphe number ya hae my brother bona re mo le passing re mo founele re utlo rukai and then re mlate okay I wonder if re tlo mo krena o teng mara around ya yena o dula le teng ya o dula le teng ya o re mchile kontlo o dula le teng kana la mothola maybe around but yena o dula le teng o dula le teng okay my sister re ska jana ko a re ko ena re mlate re utlo re why ya etsa ntshweso wa bona okay already okay ya ke ready are ya my sister my sister Jacoba re mo founetse wa re o ma sighting a o se re tlo mthola kae ha yena re tla mothola ga o fetsa o jika mo khoneng ya school oh okay o se re tlo mthola ona mo ya o le dula ona mo ma sighting a ya re dula around there oh okay my sister so o ready vele mmotsa my sister a wa tshoga ya ke ready nje ka tshoga ne ai vele today ke letsatsi la re mmotse ke yena o ya ke yena o ke oh okay o re mitha halfway ekseba fo o kreen pincham na men kreen man bambela akho mfethu mina igama lami uRich from Rich Nation TV ne cela simeleni ngapha singamendleleni ngithola or simela emthunzini ekuyashisa
my sister kuputlo emakam awuthiyam ngila ngo my sister ngitho ngabe amazi my sister Ya ngamazi. hlana kanjani wena no sis Tala sihlangene. hlala nihlangana athi baby mama lakho Hayiyo. baby mama okay mfethu ngibhalele la usisi angithola uthi unenkinga nyana man ufuna ukuthi insolve nyana something singamuphi isikade achaza ukuthi size ngani Ngamuphi. ngamuphi my sister kupumutse ma brother hletseng. Yeah, the reason why batho ba ba le mo is because of ke kopa thuso ya bone hore ba kgone ho tla nthusa hore kgone ho supporta ngwana wa rona. Since wena o sena taba ka ngwana rona then ke yona I mean thuso e ke batlang vele hore ba tlo nthusa ka yona. A ke re wena o busy vele o supporta di step daughter di step son tsa hao. How ba tlo supporta ngwana rona? Ana ke supporta community mfethu ka supporta jwang. Usupporta community Supporta community. owakho umntwana uring my brother usupporta community Iya mfethu. dan ngwanawo Iya mfethu ke na le bana ba bangata mfethu. una le bana ba bangata umuditse my sister una le bana ba bangata Se ke mjwetse. asumjwetsi umjweditse uring because na my sister umputso re wena una le di step daughter le di step son a tse go rona le bana ba bangata Ke na le bona. ba ikae bana ba mama Ba itre. ba itre plus ngwana my sister my sister no itse ba tabeo Ha nna ne ke sa tsebe shemo No sa go ona le tsebe. bana ba bang nna ke tseba fela wa rona ga lo ntse go ngwana rona ke ena first born mos so ha o bua ya lo ngwana go ena ke last born kapa ke third born kapa ke first born ke number mang ngwana my sister mfethu Kwa bobedi mfethu. ke number 2 Ya. mara wa ola lo ngosa motse my sister o motse net like o motse re fethu na kana le bana ba bang dan o motse re ke di step son le di step daughter phela my sister o tsibor ke di step son le di step daughter Mfethu. Manje ngathi seningibuza izinto eziningi bafethu and ngizela ngamakhamera. sikubuza into eziningi Ya. uzwenzani mfethu uso yena yini into ofuna ukuyenza uma ukuthi sikubuza into usile eziningi? yena vele Fakela amehlo abantu. sikufakela amehlo ngoba uyenza into right mfethu ngeke uyenza into right wena bene vele sikufakela uso. amehlo yabona uma yenza into right econdile asikufakeli imehlo bozobe uziphilela kamnandi mara njengoba wena uphilisa my sister kabhlungu phela lento le njengomzali my sister ayimphathi grand ngithola wena ulibe yaphuma usupporta ngaphandle la endlini awusupport why Angithi nathi sidla impilo njengabantu. udla impilo Yeah. udla impilo Hayi njalo. mfethu wena ngathi ucela ukudlala userious mfethu ngalento ekhulumayo Sothini masabantu bamele siphile. kwamele siphile mara umntana ka my sister wawo ngamsupport uhlala nayo my sister Ngihlala naye. awuhlali nayo uyamvakashela Ya nginokufika. manje okay why ungamtshela ivaru my sister ukuthi mfethu mina indaba yami ihleli so mfethu if accept accept kuyenzeka ngithi dan ukuthi umtshela amanga mfethu like awuzimiselanga ngayo my sister nencisi ne Ngizimisele mfethu. mara izenzo zakho mfethu azikhoma ukuthi uzimisele mfethu de womphatha ngakhona umphilisa kabuhlungu mfethu Ngiyacaba mfethu. manje silungisa kanjani kodwa kwamele siphile Yeah. umntwana noma isister bona baphila kanjani mawukuthi wena uthi kodwa kwamele siphile Ngiyakhona ukuba support. uyakhona ukuba support my sister ugcinene ngusupporta ngwana mtho motho o tsene galo supporta ngwana cause ke a hopola le last time kopana le yena mole ke ha a tshwere di plastic tsa bana plastic tsa diaparo tsa bana tse tswang shopong tse ntšha ke a mo jwetsa ke a go why o tlamile go rekele bana ba bang cause ke a bona plastic tseo a so ka o di tlise ho nna a njwetsa a re a never ke kgone ho supporta ngwana o ileng gore ha ise wa ka ke re ha o tlamile o bue jwalo wa mo phika wa mo phiya because of ha ba tlo supporta ke yona Ha ba ntho tlo e tsebang eo ke yona ntho e tsebang Mfethu maka. umaka usikasotelo ka ruba tlolwana mfethu dintsha dintsha ubatlolwana limanga Mfethu. ubatlolwana Ore nisi skora sakho. ubatlolwana ya ke skora sakho ubatlolwana ubatlolwana na ubatlolwana ayemenyana mfethu ayemenyana tlwelo re lwantsha mfethu re tletse mo re tlo solve yona setse ubatlolwana ulwanelang wena o tsebe batho mfana o ska siya di chance my brother o tlo khubala o ntsola o ska siya di chance ntho ba tlang o etsa vele we drop
Why ningilanda ngamakhamera? Ngoba uyenza into right, uma sister ukhulume nawe uhlulekile musi. Fela ke go bona support di step daughter tsa hao. Ke tsona tse o di ratang. Ebile ona le ngwana mongwe a monyana a dulang tsa tsamaya le ene always. Ke a mo botsa gore ke ngwana mang o re ke ngwana wa o mongwe. So ha njwetse gore ke ngwana hae. Ebile nna ke qala le utlwa ka yena gore na le bana ba why o tlamile vele support bana ba bang wa ka yena wa rona yena. Why my brother? Why? Wa rona yena. Why? Uyenzelani into enjalo? Mfethu uyazi. Kumele ngisupporte nabanye. Angeke. Kumele usupporte nabanye. Wena usupport umphakathi dani incosi yakho. Hayi njalo nje. Injalo. Phela mina ngishaya squad. Ushaya ngesquad. My squad nayo my sister incosi yakhe is part of the squad. Why nayo ngamsupport? Awuyazi ngisana ma plans for. Usena ama plans? Yeah. Okay fine. Bheka my brother njengoba ngizamile ukukhuluma nawe ne. Like from a side in la mina ngibona ukuthi awuzimiselanga nganex ngithola. So uma isister ukucelile nami ngisakucela manje ukuthi mfethu ngicela support incosi yakho. Mara ngathi uqinisa ikhanda. Into engizoyenza mina mfethu aneke kuphathe grena ngithola. Mara egcineni uzomsupport umntana uyathanda noma uthandi. Itsala wena uhamba ungagcokanga mara kusala umntana kwamela agcoke ahle ngithola. So mina noma isister masuka la sizoya la kuma social worker. Ama social worker yibo bazoyisolve le ndaba. Ngithi wena uyahluleka ukuyisolve. Angithi? Hayi mfethu. Uyahluleka mfethu. Ukwenzani? Sifuna ukufaka umthetho. Angithi wena uzenza iboss kuma sister nakimi. So sifuna ukufaka umthetho so that wena uzo support umntwana ngeforce. Angithi uyahluleka. Mara sisiyilungisa. Nelungisa kuphi ngoba uhluleka ukuyilungisa manje? Hayi mfethu. Mara mina ngifuna usilungise sithunje. Ni too. Yeah. My sister ubahlolukisa lena le too. Nna ke batla o ilukise ntse re le mo kaofela cause ha re le babedi ha bui ntho fela. Ha bui next bile le nna. O fela njwetsa re wena ha ke tlo mamela ngwana ke wa ka ene ha o tlo njwetsa go ke tseng ka ngwana ke ska ka etsang. Oh. Ya izinda. So mina nawe sisakhuluma next mawukuthi siyohlangana futhi siyohlangana ecourt. Ngithola. My sister. Na from Satlaga ke bona my brother a re motloela so yabona. Na le wena re tlotsa ma ready social working. The social worker ke tsona tse tlo decide gore motho re mo etsa jwang cause no go tswa le story sa gore yena o re ngwana so hae that was some support. So at the end tshwentse re credit ntse re tlotsa DNA test re fetsetsa DNA test the social worker de tlo re botsa if ngwana kwa my brother gore like ba mo handla jwang akere wa bereka ke. Yeah, yena wa sebetsa. Yes, as long as a sebetsa re tlo ya kwa msebetsing wa re lokise chelete ena e gola ne weekend ko yena e felletse engwe ba tlo itosa ba itosetse ngwana. Tla leboa le ka tsa jwalo ke a leboa. My brother ukren muswe Angikren. yeah sicedile nawe it's fine angithi wena uphilele istrata awuphilele umntana wakho asendlini it's fine phila kanjalo my sister kuparemele kamo re kwale before tsamaya bona manje siyava mfethu ungasibuza sizanga nawo musi sicedile ukukhuluma nawo usafunani my sister next awubotsa gore ke nano ka re ha re tswa mo ready social working wa bona re lokise tabe a ke tsebe wena from side la ha o sa batla mo fa second chance or le bolele or o batla ready social working a yena ke tlo mo fa second chance ntho ke tlo kopang fela ke go lona le gona o nthusa go ya pele gore gona o thola something it is sangwana go ke gona mo supporta le nna gona yeah okay no problem my sister le mo Rich Nation TV re na le donation wa bona re na le donation tse bang teng re fang bana ba o loreng bo papa ba bona aba yo teng for bona bona mara e o re tla decide after re tswa di social working mo sharp ka yo. Yeah, ke sharp guy. Okay, my sister ke le bona kwa go poemele mo le passeng ke bolele le ba bohedi ke tla buya mo wena. Mzansi bafethu namhlanje ngisemakasana bafethu ngingayi eMambiza bafethu ngisemambiza my sister ngibizile lana ukhala ngo my brother man my brother ngifika kuye ngathi usibhemela into zakho my brother hayi ayikho isatsa serious my brother uzirelaxele akasabi nokusho ukuthi yena uphilela umphakathi la nomntwana wakhe so bafethu mina angazi ukuthi ngizomenzana umuntu so yona option ukuthi ngimthumele emthethweni umthetho udile naye bafethu unless nina ninenye indlela ukuthi mina ngadila naye ngayo cause sekanginyanyisa nokunginyanyisa ngizogcina ngimu angithola but anyways bafethu Rich Nation TV njengenjwayelo cela ngakhohlwa ukulike ni share niphinde subscribe bafethu ngithanda nonke lapha emakhaya thank you ngiyabonga.